ukazywać to, co dla oczu jest niewidzialne. Proszę Państwa, wróćmy jeszcze do cerkwi łemkowskiej, która wtopiona w krajobraz wsi zawsze nad nim górowała. Lokowano cerkwie zwykle w miejscach górujących, widocznych z daleka. W otoczeniu zasadzano od razu drzewa, najczęściej lipy. I to otoczenie dużych drzew, od razu grupa dużych, starych drzew sygnalizowała istnienie świątyni. Świątynia była oprócz funkcji kultowej, sakralnej, szczególnie w dawnych wiekach, wtedy, kiedy kształtowała się kultura tutaj tych miejscowych górali karpackich, gdzie wiara chrześcijańska Kościoła Wschodniego dopiero tutaj wyrąbywała ten ugór dusz ludzkich, z tego powodu, że zakorzeniona była głęboko pamięć pogańskich czasów, wierzeń pogańskich, obrządków pogańskich, pogańskiego roku kalendarzowego, który głównie układami słońca i okresami wegetacji roślin, która była podstawą bytu, życia tych ludzi, żyjących w bardzo ciężkich, trudnych warunkach. To była cała obrzędowość, która przez wieki funkcjonowała. I Kościół chrześcijański wszedł w to miejsce i powoli przez wieki zaczął te dusze urabiać. Bardzo wiele wątków starych w obrzędach Kościoła Wschodniego, zresztą to samo dotyczy Kościoła Rzymskiego w karpackich wsiach zamieszkałych przez polskich górali. To był ten sam proces, że to wycofywanie się tych naleciałości wcześniejszych było powolne. Zresztą Kościół bardzo mądrze tutaj postępował. To nie było na siłę, niektóre takie bardzo spektakularne obrzędy to były przez Kościół ganione i nie było na to przyzwolenia. Natomiast wiele tych wierzeń zostało zasymilowanych. Święci Kościoła Wschodniego, święci chrześcijańscy przejęli rolę wielu dawnych pogańskich bóstw, sił nadprzyrodzonych, zajęli ich miejsce. Zaczęli niejako sprawować opiekę nad tymi samymi bytowymi sprawami, które ludzi interesowały, jak życie osobiste, matrymonialne, jak ochrona przed kataklizmami przyrody, przed burzą, gwałtownym deszczem, gradobiciem, jak sprawowanie ochrony nad duszami zmarłych. To był niesłychanie ważny element. Niektórzy badacze kultury karpackiej wywodzą sam sposób budowania cerkwi, na przykład to, że pierwotnie było jedno tylko wejście od zachodu. Nawet jak były już później dobudowywane zakrystie, nie było z zewnątrz wejść. Do zakrystii się wchodziło zwykle od wewnątrz tylko. Tak samo okna były tylko z jednej południowej strony. Od strony północnej nie było. To była też praktyczna strona, że od północy, żeby nie było w czasie ostrych zim nadmiernego wychłodzenia, że była ta lita ściana. Tutaj też również wieszano ikony, ale prawdopodobnie pierwotnie
była to ta ochrona, to zamknięcie świątyni, podobnie jak zamknięcie terenu przyświątynnego ogrodzeniem, cmentarzem i bliska lokalizacja od strony wschodu, najczęściej cmentarza grzebalnego, do którego było wyjście z terenu cerkiewnego, to wszystko dawało wiernym, którzy mieli jeszcze w genach zakodowane te niebezpieczne kontakty dusz zmarłych, nieprzychylnie nastawionych, różnych postaci demonicznych, sił nadprzyrodzonych, które mogą ludziom szkodzić. Ta cerkiew im dawała cerkiewnych świąt dorocznych. Bardzo często się przewijają te wątki zaduszne, związane z kultem dusz zmarłych i z przebłaganiem Boga w ich intencji. To są między innymi kiedyś tak zwane, nazywane u górali karpackich, rusińskich Widowe Suboty. Było ich w roku liturgicznym kilka. Druga sobota przed Wielkim Postem, sobota przed Zielonymi Świętami, przed postem jesiennym na świętego Filipa, tak zwana Filipówka, przed świętym, sobota przed świętym Dymitrem, to znaczy Wigilia świętego Dymitra, obchodzonego 8 listopada, przed świętem patrona cerkwi, przed chramowym świętem również były te elementy sprawowania i odprawiania modlitw za zmarłych i jednocześnie obrzędów na cmentarzu, dawania darów na cmentarz w postaci jadła, później już tylko chlebów, ale wcześniej również pszenicy, miodu, czyli tych potraw, które według dawnych wierzeń dobrze nastrajają duszę zmarłych i w ogóle wszystkie te istoty nadprzyrodzone. Szczególnie długo i wyraźnie te elementy zachowały się u górali karpackich, rusińskich dalej na wschód, u Bojków i u Łemków. Tu na przykład nie jest taka żywa pamięć tego ucztowania przy grobach. Natomiast tam zachowało się to znacznie dłużej. Bogatsi gazdowie urządzali uczty na grobach, bogate, z potrawami mięsnymi. Oczywiście te ofiary przynoszone na groby były później częściowo oddawane kapłanom opiekującym się cerkwią, parochowi, diakonowi, pomocnikom cerkiewnym, ale również tak zwanym widom, dziadom, biednym, kalekim, którzy w czasie tych świąt żebrali i oczekiwali właśnie tej pomocy. Proszę Państwa, tych elementów, które wiążą stare wierzenia ludowe, związane z magią rolniczą, wegetatywną, z matrymonialnymi wróżbami, jest niesłychanie dużo. Ja nie mam czasu, żeby tutaj dogłębnie ten temat omówić. Zasygnalizuję Państwu tylko ciekawsze jeszcze niektóre przykłady, które się tutaj na Łękowszczyźnie dość długo utrzymały, a jeszcze lepiej, jak mówię, na terenach dalej na wschód położonych. Na przykład podczas cyklu paschalnego, świąt Największego Święta, świąt wielkanocnych,
W Wielki Czwartek podczas nabożeństwa wieczornego utreni piątkowej kapłan czyta 12 fragmentów Ewangelii o męce pańskiej od ostatniej wieczerzy do złożenia grobu. Otóż wśród górali karpackich, rusińskich był zwyczaj, że na to nabożeństwo parobcy, ale na Huculszczyźnie również gazdynie, przynosili powrozy, lniane, konopne powrozy. I przy czytaniu każdej Ewangelii zawiązywali jeden supeł na tym powrozie. I tych supełków było 12. Tyle, ile miesiąców w roku. I te supły na tym uświęconym powrozie miały później znaczenie bardzo praktyczne. Na przykład pasterze, jak wyganiali bydło, owce na wypas w lecie i jak się zwierzę na przykład młode zgubiło, to wtedy pastuch wyciągał z zapasa ten powróz i jeden węzeł rozsupływał. I bydełko się podobno znachodziło. Podobnie na Wojkowszczyźnie młodemu byli, cielątkom, jagniętom, które były najbardziej narażone na niebezpieczeństwa, przywiązywano w płótnie, w takich płóciennych jakby obruszkach te węzełki. Czasami ucinano po jednym i one miały chronić przed zaginięciem, przed porwaniem przez wilka, przed chorobą. Podobnie małe dzieci traktowano, żeby je żadna zła przygoda nie spotkała, jak na przykład rodzice są zajęci pracami na polu i nie za bardzo mogą dziecko dopilnować, to wtedy ten węzełek święty miał pilnować to dziecko, również od choroby chronić. Proszę Państwa, święcenie żywiołów, które dawniej w wierzeniach przedchrześcijańskich spełniały niesłychanie ważną rolę. Przede wszystkim ogień i woda. One w kulturze chrześcijańskiej zostały włączone w symbolikę chrześcijańską. Woda jest symbolem oczyszczenia również z grzechów. Te wszystkie obmywania się w ważnych momentach, na Wigilię przed Bożym Narodzeniem, czasami jeszcze w innych momentach, w Wielkim Tygodniu też, w Wielką Sobotę była taka rodzinna kąpiel w bieżącej wodzie. I ta woda szczególna w tych dniach świętych miała moc oczyszczającą. Najbardziej skuteczna przed ochroną od wszelkiego zła, od chorób, od kataklizmów pogody, była woda święcona na świętego Jordana. I to na przykład na Ubojków, u Hucułów do dziś niesłychanie w pamięci jest żywe to, że ta woda ma moc sprawczą, że chroni przed chorobą, zresztą był obrzęd kościelny, cerkiewny, że kapłan słabych, chorych ludzi w tym dniu polewał krzyż, stawał, obwijał głowę stułą, stawiał krzyż na głowie. Ta woda spływała, zbierana do naczynia, później rozlewana do małych flaszeczek, podobnie jak z przerębli woda w czasie święcenia wody w rzece czy w stawie na jeziorze też była brana przez wieśniaków i przechowywana skrupulatnie. Ogień również święcono. Ogień święcony to jest gromnica, święcona po naszemu Matka Boska Gromniczna. Ta gromnica również spełnia niesłychanie ważną rolę w praktykach codziennych, chroniąc przed niebezpieczeństwem, przed burzą, kradobiciem, przed chorobą, dawana konającemu.
Nie zachowała się na Łękowszczyźnie tradycja, ale prawdopodobnie również istniała we wszystkich tych grupach karpackich, górali rusińskich, była znana palenia ogni w Wielki Piątek. U Bojków, u Hucułów na przykład od Wielkiego Piątku do Niedzieli Wielkanocnej młodzieńcy, parobcy trzymali straż przy tym ogniu. Dawniej zapalano głownie od tego ognia, niesiono go do domu. I to był ten święty ogień, który miał błogosławieństwo na domowników i na cały dom spełnić. Podobną rolę błogosławieństwa, ochrony przed wszelkim złem pełni święcona na Wielkanoc Paska. Pełnią zioła święcone podczas owoce na przemienienie pańskie, na nasza Matka Boska zielna, to jest, proszę mi podpowiedzieć, tak, uspiennie. Na uspiennie zioła się święci i te zioła święcone również pełniły niesłychanie ważną rolę. Proszę Państwa, po tych kilku przykładach chciałam Państwu przypomnieć, jak ważną rolę w kształtowaniu się kultury tutaj tych terenów miała bliskość świątyni, cerkwi, sprawowana przez duchownych opieka i w symbiozie z tą nową wiarą żyjące dawne zwyczaje, które odgrywały niesłychanie ważną rolę w niesieniu poczucia bezpieczeństwa tym ludziom żyjącym w niesłychanie trudnych warunkach. Nam dzisiaj jest trudno sobie uzmysłowić, jak tutaj wyglądało życie kiedyś. Także te wszelkie lęki, obawy i możliwość zabezpieczenia, zażegnania niebezpieczeństw były niesłychanie ważne. Proszę Państwa, myślę, że już powoli czas kończyć. Bardzo dziękuję jeszcze raz za możliwość, za zaproszenie mnie i to, że miałam możliwość tutaj z Państwem dzisiaj być. Dziękuję bardzo. Ja również dziękuję Pani Marii za przyjęcie zaproszenia, że chciała się z nami podzielić tymi wiadomościami, które czasami mogą być, czy wydają się dla nas czymś niezwykłym, ale to jest to właśnie proste życie, proste rzeczy, które na co dzień używamy, że przecież Kościół to nie tylko modlitwa, Kościół to nie tylko świątynia, ale Kościół to my. Wszyscy ze swoimi różnymi, ze swoim charakterem, ze swoimi kulturowymi przyzwyczajami, i tymi wszystkimi, tym całym swoim ludzkim, człowieczym bogactwem, którym wychodzimy jeden do drugiego. Dziękuję Pani Marii. I teraz prosiłbym wszystkich, o ile to możliwe, do wspólnego zdjęcia, a później zapraszam do Muzeum Pana Pawła. Якщо можна просити тут всіх десь на фоні церкви, щоб зібралися разом. Ale ładnie. Nie przegapiamy, staramy się możemy pokazywać, że ja byłam to. Dobra, ładnie, pokażę. Czekaj, ale tu Fotoreporterzy dobierają. Telewizja Polska.
Wszystko z gumu kremu. Ja teraz proszę do proszę do pana Pawła. Julcia, No już o, Cześć. wy też jak to sama jest Krzysztofowicz. Liwą różdżką, no ale może być. Już. Jola, pójdę też. Ola! Już, a gdzie Ola jest? Bo oni się nas wyprowadzi za krótko. Już, Andrzej tam, nie idziemy. Niech się chce. Także jeśli to takie są pożyciałe, Szukamy Justynki. O, tu jest Ania, Ola, chodź. Аж і ту з Америки mamy. Знаходимо się w starej Lękівській pamiątkowej szkole. To, że ona jest drewniana, to wy to widzicie, prawda? Drewniana Lękівська szkoła, ja думam, że ma ponad 150 lat. Bo zaraz po cerkwi była budowana, zaraz, prosto po cerkwi, a cerkwa ma już ponad 200 tam szczęsy. Tu pani mała dopowiedź, co tam ewentualnie datę nazwała. I tepер є то єдина шанса в тій класі, бо то є класа, велика класа, а по другій стороні було мешкання учителя. До котрі тут ходили. Я тут закінчив 4 класи. Ходив до 4 класи. А от 4 класи я пішов до Лосі до 6, а до 7 класи то я już ходив в Лисову і так далі. Що значить лунківське ремесло? І що тут є найціннішого, якщо ходить до музею? То я прошу попризирайте. Я тут повторююся. Є то перший мотор на світі. Робив Лемко з сука. І тут собі точив. То є перший мотор. Хто там дneska може нам тут заімпонувати, правда, як то Лемко собі в Новиці зробив токарню, потім зробили собі токарню ножу. Що тут на такого найважливішого є? Музей названий є іменем Стефана Червоняка. Jak można chwileczku, bo ja żyję najlepszym zdrowiu dneska. Stefana Czerwoniaka, jaki poвернув z західних земель аж od Sulechowa. A że pochodził z Liszczyn, to wziął się za remesło. I tu, jako ciekawostkę może wam powiedzieć, to wszystko należy do niego, że він підніс художнє ремесло Лękівське на вищий рівень, як гурали польське. Nigdy nie znajdziecie oto złotym medalem nagrodzony. Tu, jak popryzeracie się tylko tu dolotok. Dziesiątki dolotok trwa na każdy, bo to jest tak zwany inkrustowany. O tu parunacy dolotok trzeba, prawda? To wszystko inkrustowane. I oczywiście trzeba było to eksponować. To są moje wyroby, ale ja się zajmowałem czym innym. Ja malowałem akwarelą na drewnie. A teraz kto wczyt z was malarstwa, to znaje, że akwarelą na drewnie nikt to nie pracuje, bo to jest niemożliwe. Ale dla mnie było możliwe. Trzeba było to tu techniku відкрити. I tu mi żeńszyna той танір в Słupsku i jeszcze insze tam rzeczy, 3 moje rzeczy zdobyły złoty medal. W związku z tym ja dostał od ministra mistrza художника ремесла. No. To takie. To tak wszystkie tryboty to się sprzedawało w Krakowie buddę. Почили, a przede wszystkim dawno w tych rokach
60., aż po 70., aż po zminach išlo do Niemiec masowo. Takže len to ty dobre ремеслники масово mogły ożyty. Stroji лемківські, witaj Marysiu, stroji лемківські, ви видите, так хто ж пам'ятає, там по тамтій стороні są stroji, tam z lewej strony macie strój aż z zachodu, tam gdzie jest той. Аж Новотарський полк, Шляхтова, Явірка, откаль ходили дритари. То ті 3 строї, і там один ще є. То Білянський стрій, такий сучасний, а то поменше. Схід Ленківщини, а то є середня Ленківщина Град. І tu najważniejszym elementem takim to jest той czepok. Tu máte Komańczy, oczywidno tu, które nie chcą wierzyć, tu się sypły, a to się zwie kryza, kryłulka, po komanecku. I jak tu były z Warszawy taka niewielka grupa, ja im każę, no powiedzcie mi państwo, kto nosił przed nami, bo ja nie wiem skąd to się na Lągoszczyźnie wzięło. Невмілий. На Фараона фільм, żeście widzieli, a ma kryzę, prawda? No to film Faraona, to taką kryzę nosił. Bo nie ma, ja widziałem i pieszo, i rowerem, i motocyklem, jak już byłem w stanie. Tę klasę, jak to urządzić, Po 20 latach. Majka, odsłoń tam ciekawostką To wiem, to to na co dzień było? Był brudny? To nie. Szkoda było materiału Materiału dobrego, to jest tak zwana zwany stawka. Podyło. Tak. Tak, podyło. Tutaj, żeby cennego Tak. materiału, który i tak jest zasłonięty, nie tracić, to ze zwykłego byle jakiego ten wstawek. To trzeba było Ale mieć jeszcze materia. to pastrygowały I kobiety to fartuszok je szło. po tych kwiatach, a potem jak chleb się wyciągało z pieca, chleby jak wyciągały gorące, rozkładały te spódnice na skrzyni, takie przypastrygowane, wilgotnym płótnem i na to chleby. I na to chleby. Albo Jak żelazko. chleby, a to żelazko to trzeba było To mieć. potem, tak, To trzeba było mieć. Prac, A to był przepraszam. taki domowy sposób dla tych, które jeszcze żelazka nie miały. Jak chleb wystygł, to już spódnica była zaplisowana na nowo. Tak. Przepraszam. Po kolei, chociaż troszeczkę. Proszę bardzo, no to jest właściwie środkowa Łemkowszczyzna, ale zachodnia tu, Dolina Ropy, tak się nosiło. To jest kabat tak zwany, czyli spódnica, to już jest druk taki fabryczny, ale pierwotnie to były płótna farbowane tylko na granatowy kolor. Później się rozpowszechniły płótno, najczęściej granatowe tło i białe albo żółte drobne wzorki, rzuciki. Z tego te spódnice, kabaty z 6 połek szyte i plisowane, czyli obwód dołem to było ponad 3 metry. W pasie wąziutkie, mocno ściśnięte, żeby talia była wąska, a biodra musiały po to plisy. Bo dawniej, proszę Państwa, kobieta to musiał ją być widać. Musiała mieć i bioderka, i biust. A jak która nie miała, no to nosiła 6 spódnic, jedna na drugą, wszystko plisowane, przymarszczone, żeby sobie tego ciałka dodać. I właśnie taki był zwyczaj z oszczędności, ponieważ te drukowanycie, ten modrotlacz po słowacku był drogi, to z przodu, gdzie i tak zapaska przysłaniała, to się dawało byle jaką kład materiału starego. No i koszula, to jest koszula bezprzeramkowa, marszczona, bardzo stary typ kroju. Bardzo stary typ kroju. Do dzisiaj na przykład na Bałkanach w Rumunii się zachował. To jest spódnica, która jest krojona tak, że stan, przód i tył i rękawy nie są pod kątem prostym szyte, tylko równolegle.
i robi się na górze duży obwód, który jest zebrany w drobne fałdki, w to gęste przymarszczenie. To występowało i na wschodniej Łękowszczyźnie, i na zachodnim krańcu na Rusi Szlachtowskiej, na środkowej i zachodniej rzadko, ale później już się to wymieszało i był też ten krój. No i ten lajbik późniejszy już z Tybetu, takiego wzorzystego, wcześniej były skromne z sukna, albo nawet z płótna ciemnofarbowanego lajbiki, albo z sukna. No i tym kiedyś ręcznie, a później już maszynowe te stebnówki. Te hafty koralikowe to były zapożyczenia głównie z zachodnich, tam na zachodniej Łękowszczyźnie z terenu Lachów Sądeckich, od Pogórzan, bo łemkowskie to były głównie właśnie niciami i pasmanterią zdobione. No a na wschodniej, w Dolinie Osławy, te piękne lajbiki, takie ślicznie haftem, włóczką wełnianą, łańcuszkowym haftem, pięknie zdobione. No i na Łękowszczyźnie Wschodniej był strój najbarwniejszy. To była Koroliwszczyna, Królewszczyzny. Tam byli bogaci gospodarze i to zwłaszcza po uwłaszczeniu, to oni demonstrowali właśnie tym barwnym, pięknym strojem, takie czerwone, szafirowe, zielone spódnice, do tego w kontrastowym kolorze fartuszek zawsze pięknie tymi basanunkami obszyty. A jeszcze jest ciekawa sprawa z koszulą. Koszula była krótka, bo ten cieniutkie płótno było drogie i to się oszczędzało. Natomiast dół, to co pełniło funkcję bielizny poniżej kolan, to było z zwykłego takiego szarego płótna i to pełniło funkcję jedynej bielizny kobiecej. Nic pod tym nie było. Nic nie było pod tym. Tak, bielizna typu majtki to jest wiek XX. Kiedy to się zaczęło, że zaczęli nosić? Ja zapraszam tu Proszę Państwa, wiem kiedy dokładnie, kiedy we wsi góralskiej koło Łącka w Zagorzynie, 28 rok, pierwsze majtki dziewczyna sobie kupiła za jagody zebrane w lesie. Jak ją babcia ochrzaniła, jak sobie z koleżanką te majtki płócienne, takie do kolan z koronkami przymierzały. Jak je od bezecnic, bezwstydnic wykleła. A ja mówię, teraz jakby nie włożyła, to Właśnie, zresztą ty już eksponowała. na mojej wystawie było. No tak, ale niedawno to jak 20 lat, co to dawno? Paweł, z naszej perspektywy to Otóż tak. bardzo niedawno. Tak. Otóż ta spódnica waży więcej niż 5 kg. A to jest skarb, to jest I teraz, unikat. i proszę, to jest pochodzi z sanockiego powiatu. To jest I teraz proszę sobie, wracamy do tych majtek. To jak ubrała sobie na gołą pupę, że tak powiem, to obtarło. No ale ja wiem, To płócienko szare też delikatne nie było. w każdym razie Za to jest skóra taki, była delikatna. już to przyszło do mnie z Taka Warszawy. delikatna. Ze Szczaunoho, no, tam była Komańczy, przyjechała taka Lemkynia i ona tam w Warszawie mieszkała i te dwie spódnicy. Jedną ma je Gocz, a drugą ja. To jest skarb. Skarb, tak. To jest skarb. To jest skarb, to jest Proszę pogranicza dotknąć, bo ja nie dotknę, to nie będę znać. Prawda? Miszok taki. Tak. O, żeby to jak miszek. Kopryłniak był miałszy. To jest, proszę Państwa, osnowa z lnu, Tak. grubego albo nawet z konopianych nici, a wątek wełniany. Tak. A wątek wełniany. Na osnowie. I ten piękny szlak kolorowy, albo wszystko purpurowy, tkane. albo taki właśnie ceglasty. No. Zapraszam Państwa na wspólną fotografię. A potem na Szczeradzy idę jak bude tekło вже. No, To tecze. dziękć, Dziegieć. dziegieć. Jak się mówi? Dziegieć. Powiedziane Bogusią kozą gruszczyńską. Gruszczyńską kozą. To jest Romek Odlany.
Co ci śmiejesz? Chcecie pomachać? Do kamery daj pan. A czym czuty? Jak to tam się kopci? Aha, bo to jest rozpalone i wrzucone, tak? Podpalił Za ogień i dużo. nakrył. Właśnie to jest taki duszony zapach. Tak. Po 2 godzinach już prawdopodobnie. 1,5 do 2 godzin gdzie chodzi. A zależy ile jest piecu drzewa. Tu jest to brązowe takie, widzicie, to z tego dziewięć idzie. Z tego nie ma siekierki cholera, bo ja bym wam pokazać. No nic. Przynajmniej znamy jak się robi. I ono ma jakieś medycyny, lekarstwo silniejsze, że się używa w takich celach? W aptekach no, prawdopodobnie nie kupicie tego, bo nie je. Mało kto to robi teraz. Znam, że mi piosy... na choroby skóry, a i ludzie jak się nieczęsto myli, to i mieli na sobie różne rzeczy, Grzybica nie? i wszystko. Tak, to tym się wyleczy. A i trochę robactwa jak było, to jak się tym trochę wysmarował, to miał spokój. No więcej to jest Nie no, w ale, rolnictwie. ale teraz to nawet te do szafy przeciwmolą nasączyć tampon, czymś takim i... Nie, ja bym wam tu coś pokazał. No, klocek wystarczy O, taki takie włożyć. coś do szafy włożyć. Żywiczny. Do szafy. Mole, Szafek żeby... jest Mole, bo się kupuje też taką sztuczne jakieś szczypeczkę, taką, aromaty, a to naturalne. Szczypeczkę i już mole nie wejdą. Naftalinę teraz dają do tego. Też mi kazałeś, że na przykład ja się myję od czasu do czasu szamponem, który ma w sobie tak jakby naftę, czyż to coś takie Jest szampon. Później masz rozebrać tak jak się zapala. Trzeba błyskawicznie rozebrać i gdzie majster jest? Poszli do domu na obiad, zaraz przyjdą, za to nigdzie nie idę ja. Stoję tutaj cały czas, widzisz przecież. Pójdź, bo to się dotknie. Idzie, patrz, salutki czas, Romek. Ja wiem, bo to już ma temperaturę, to już będzie szło, rozumiesz? Tylko tutaj chodzi o co inne. A z dołu jest tyle jako blachu, czyż to, żeby znało detecze, często... Tu nie je blach, tu nie. Tu jest sama glina taka robiona i było to obliplene. Tam jest blach, tam. Niesamowite. Ale nie wiem.
Premiera na druhou klambru. A jak idę, kurka wodna. Na triskę. Jak to ta baza, nasze mieszkania były tam. Тепер я не Тепер до те місця, як приїжджати оглядати, то серце болить. так болить, і то барс болить. Помогли ми тут бити. А не було нагоди, чи не мали такої можливості, щоб вертати назад? Не було такої можливості, бо так з моєї сторони już хати не було, już розібрали. Ну а те, що було, ну то були, хотів відкупити, але то ж там ще добувателі не продали. Zostało tak. То тепер, якщо до того села приїжджати, воно так то спорожньо виглядає. No źle wygląda, no ale dobrze, że jeszcze jest. Jeszcze są jeszcze jak... Chociaż tak se nie chodzi, ale jeszcze desi tak, jak się przyjedziesz do człowieka, tak radzi, że jeszcze przyszedł do swojego sela, no. A jak się zejdą takie dwie bilanczanki, taka jak wy i jeszcze taka wasza koleżanka, z którą ste się nie widzieli dłuższy rok. O czym wy się dujecie na początku? O, na początku to się, no, każdy się popłacze, no bo za swoim, no. Ona tu jest, a ja tam. No ale jak się zejdziemy, to się poradimy, pośpiewamy, popłaczemy. A jeszcze tak dalej było, że jeszcze można przyjść. Dzieci jeszcze moi przychodzą co roku tu. I wnuki macie? Mam, pewno. A tepер приїхали десь від Калеси ту до Білянки, десь з того, там на тій воді, де се були там. І що тут? Ви добре знаєте, хіба? Дякую. Bielańskie sprawy i ty to podjęli się też taką na Horiaczo wydarinią. W tym roku mamy 110 rokowyny wrodzenia Nikifora, тобто Epifania Drobniaka i staraniem objednania Lemki ruszyliśmy, że w tym roku zbudujemy mu pomnik. Właśnie Agnieszka się rozstrych konkurs o godzinie 11 wśród 3 przedstawionych prac wygrał artysta profesor. Żeby ze mną moja była baśne, panowała, bo ty będziesz winny do domnika, wlecze do domu, jak przyjdą do domu, przyjdą im na wiaty, jak przyjdą do domu, jak przyjdą do domu, przyjdą im na wiaty. Idą im na braty do tej studenoczki, desiana zbierali, mamy nesne zoczki. Desiana zbierali, mamy nesne zoczki. Duże jest nas mamko, duże bity mała, a teper na stali, sama jest została. Кружляє над селом, мов білий лебідь, аж за обором курявим золотим розвіється то криш на лебім небі. Молитва людська – це готицька вежа, що безструнена на устороджу блакить. Що захват майстра і білі мережа, над ганором юрби німа мовчить. Молитва людська є немов до поля, на небо дивиться над ланом жив. Струнка тонка самітна серед поля, хитається від вітру та дрижить. Молитва людська є немов орел, над хмари вилетить землі порога,
Ojcze Boże. Nie słychać gitary. Gitary nie słychać. Nie mam podsłuchać w ogóle gitary. Krzysztof, żona mówi, że bardzo dobrze was słychać. Żebyście się nie denerwowali. A ja już mogę iść. Brawo. Już swoje zrobiłeś.
kobiecych czerwoną spała. To ta jedna dumka moja, żadne mi, ale twoja duszka moja. To ta jedna dumka moja, żadne mi, ale twoja duszka moja. Czo jest się pogniewała, ko jest szczero, dumała. Zawód myła to gniwania, bo to było na proszczania, duszka moja. Zawód myła to gniwania, bo to było na proszczania, duszka moja. Od tych dumok serce boli. Kto na dwoje lubą dzielić? Moja lubo snadlem tebe, niech odgłówą do mnie duszko moja. Moja lubo snadlem tebe, niech odgłówą do mnie duszko moja. Duszko moja. Tecze woda, tecze po kamieniu czerka, što mene mamoczko, što mene mamoczko, czurym świti czeka. Što mene mamoczko, što mene mamoczko, czurym świti czeka. Nieraz w mamoczko pro mene płakali. Okem stenia mamko, okem stenia mamko. Kochani, okem stenia mamko, okem stenia mamko. Meni mamoczko, dzwonił stronili, ani nie zbaciła, ani nie zbaciła. Jak z tego starili, ani nie zbaciła, ani nie zbaciła. Jak z tego starili. Jasia mamko,
Mam tylko na dwie piosenki.
starym kraju widna widuje. Rano wstaje, pizną licha, bity pistuje. Były stepy, że do nia przyjeżdżaj murzu do mił. Bity płaczut, narykają, widcia nie mają. Były stepy, że do nia przyjeżdżaj murzu do mił. Bity płaczut, narykają, widcia nie mają. A ja i tak odpisuję, że nie przyjdą. Nie mam centa, naszych kartów piszkę nie pidą. Bo doroga daleka, woda w morzu głęboka. Spotkała mnie wielka bida, ta Ameryka. Bo doroga daleka, woda w morzu głęboka. Spotkała mnie wielka bida, ta Ameryka. Coś nie wyszło na końcu. Mam już 6 minut. Nie wiesz, czy to ostatnia, czy nie? Powiedział, że jeszcze trochę. Powiedział, że jeszcze kilka. Jeszcze kilka? Idź po kasetkę. Please, please. Zagraj tak miłości. Zagraj tak mi pasy. Najsoj wytańcują swoje młode czasy. Najsoj wytańcują swoje młode czasy. Zagraj mi udaczku na tońku strunaczku. Najsoj wytańcują swoją prahiroczku. Najsoj wytańcują swoją prahiroczku. Zagraj te, uszy jaworowe. Najsoj wytańcują nóżkę żuchajowy. Najsoj wytańcują nóżkę żuchajowy. Zagraj mi muzykę na cicho smyka. Ja ty zapłaczu jak prodan konika. Ja ty zapłaczu jak prodan konika. Konia boju, Gosia konia boju,
bo się konia boję, bo jestem młoda. Ja go nie naboję, bo się konia boję, bo się konia boję, bo jestem młoda. W moim ogródeczku rośnie lilia. Powiedz mi, dziewczyno, czy będziesz moja? Że ja mam wiedzieć i tobie powiedzieć, czy mnie mama da. Że ja mam wiedzieć i tobie powiedzieć, czy mnie mama da. W moim ogródeczku rośnie jagoda. Powiedz mi, dziewczyno, czy jesteś młoda? Jestem ci jagoda, jak boru jagoda, kochaneczku mój. Jestem ci jagoda, jak boru jagoda, kochaneczku mój. Nad wodą krak i wodirak. Nad wodą krak i wodirak. Seret wody rybonika, serce ładliwonika, kotru mam rad. Seret wody rybonika, serce ładliwonika, kotru mam rad. Dukat bym dał, żebym z nią spał. Dukat bym dał, żebym z nią spał. Ona dukat lechtiła, mnie speca bryliła, na zemlu mu chwał. Ona dukat lechtiła, mnie speca bryliła, na zemlu mu chwał. A cymiates, żeniane chcesz, a cymiates, żeniane chcesz. Ja za swoi dukaty wozmu sobie taką, jaka ty je. Ja za swoi dukaty wozmu sobie taką, jaka ty je.
spodobałaś meni, ta ja dziewczynonika. Spodobałaś meni, spodobałaś meni, ta ja dziewczynonika. Serdecznie dziękujemy Pani Julii i Panom, jak akompaniowały. A ty myłaś to zdumała, kiedy so ich wieczer zo mną spała. To ta jedna dumka moja, że tnę mi, a nie twoja, duszko moja. To ta jedna dumka moja, że tnę mi, a nie twoja, duszko moja. Czoho jest sia pohniwała, ko jest szczero, nie dumała.